Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. فيا عباد الله، أوصي وإياكم بتقوى الله وأحثكم على طاعته لعلكم ترحمون. فقال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وحيث قال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, puji syukur senantiasa kita panjatkan kebesaran Allah Jalla Jalaluhu, di mana alhamdulillah atas izin dan karunia Allah Subhanahu wa taala pada hari pertama di Jumat pertama pada tahun baru kembali kita menunaikan kewajiban kita, yakni melaksanakan Sholatul Jumu'ah yang merupakan ibadah usbu'iyah bagi kaum muslimin dimanapun berada. Ini adalah merupakan sebuah kesyukuran atas nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, yang kembali Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kepada kita untuk melakukan aktivitas, terutama meningkatkan ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekaligus marilah kita bersama-sama untuk melakukan taubat dengan taubat yang sebenar-benar taubat. Ya ma'asyiral muslimin rahimakumullah, mengawali hari Jumat pertama pada tahun baru ini, marilah sama-sama kita banyak mengambil ibrah, pembelajaran dari pengalaman kecil
dua tokoh yang sungguh amat besar dalam sejarah Islam khususnya. Sebut mereka Umar bin Khattab dan Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Khattab merupakan salah satu sahabat utama bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab suatu ketika beliau berusaha untuk mendekati salah seorang sahabat yang bernama Hudzaifah bin Yaman, di mana Hudzaifah bin Yaman ini memegang sebuah rahasia yang amat besar yang Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepadanya, di mana Hudzaifah menyimpan sebuah rahasia, catatan nama-nama yang dianggap bagi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mereka yang munafik terhadap Islam itu sendiri. Maka suatu ketika Umar bin Khattab bertanya kepada Hudzaifah bin Yaman, "Ya Hudzaifah, apakah aku termasuk salah satu di antara golongan orang-orang yang munafik kepada ajaran Islam ini, kepada Allah Subhanahu wa taala?" Dengan tegas Hudzaifah bin Yaman menjawab pertanyaan Umar bin Khattab, "Demi Allah, sesungguhnya engkau bukanlah salah satu di antara golongan orang-orang yang munafik." Umar bin Khattab wajar sebagai manusia biasa mempertanyakan perihal tersebut, karena sebelum beliau mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, sebelum beliau masuk Islam, beliau merupakan salah satu tokoh juga yang sangat amat membenci Islam dan dakwah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga sangat amat wajar kalau beliau senantiasa mengevaluasi dirinya. Jangan-jangan karakter kemunafikan masih melekat pada diri Umar bin Khattab tersebut. Lantas kemudian siapa pula Umar bin Abdul Aziz? Umar bin Abdul Aziz adalah merupakan seorang pemuda yang cerdas dan tangguh juga kuat, yang masih memiliki hubungan darah dengan Umar bin Khattab dari jalur ibunya. Namun Umar bin Abdul Aziz adalah sosok pemuda yang memiliki cita-cita sungguh amat luar biasa, sehingga beliau menginginkan untuk menjadi seorang gubernur di kota Madinah pada saat itu, di mana kedudukan sebagai gubernur pada saat itu merupakan salah satu kedudukan yang amat bergengsi, sehingga ia senantiasa berusaha semaksimal mungkin untuk mewujudkan cita-citanya tersebut, agar kelak khalifah menunjuk dirinya sebagai gubernur di kota Madinah pada saat itu. Atas izin Allah Subhanahu wa taala, apa yang beliau cita-citakan pun terwujud, yang pada akhirnya beliau menjadi seorang gubernur di kota Madinah. Tidak sampai di situ, Umar bin Abdul Aziz, sosok pemuda yang cerdas ini, kembali mendambakan untuk menjadi sang khalifah. Singkat cerita, keinginannya pun terwujud dan diangkatlah beliau menjadi seorang khalifah yang kita kenal dengan istilah khalifah yang kelima. Namun karena cita-cita yang berkaitan dengan persoalan duniawi
sudah beliau raih, maka atas dasar ketaatannya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala aset yang ia miliki ia jual semuanya. Lantas kemudian hasilnya diberikan ke baitul mal negara untuk diberikan kepada mereka yang membutuhkan, dan pada akhirnya beliau lebih mengedepankan untuk hidup zuhud dan kembali mengedepankan mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa ya ma'syarul muslimin rahimakumullah, mendengar dua tokoh tersebut sungguh menunjukkan bahwa inilah adalah merupakan sosok pemimpin dambaan kita semua. Dua figur, dua tauladan, adalah dua manusia yang benar-benar takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan apa yang mereka lakukan semata-mata untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bukan lainnya. Bisa kita bayangkan, andaikan seorang pemimpin benar-benar takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti dan yakinlah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala pun akan datang bertubi kepada kita. Namun sebaliknya, ketika seorang pemimpin sudah tidak takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa pula kita bayangkan bagaimana azab Allah Subhanahu wa Ta'ala nantinya akan diberikan kepada kita akhirnya. Maka suatu ketika baginda Rasulullah SAW berjalan menuju rumah baginda Rasulullah SAW bersama salah seorang sahabatnya sebut Abu Dzar Al-Ghifari. Lalu mereka bergandengan tangan menuju rumah baginda Rasulullah SAW. Kemudian tiba-tiba baginda Rasulullah SAW menyampaikan pesan kepada Abu Dzar, wahai Abu Dzar, ghairu dajjal akhwafu ala ummati minad dajjal. Sungguh ada sesuatu yang sangat mengerikan, kata baginda Rasulullah SAW kepada Abu Dzar, yang aku takutkan menimpa umatku, kata baginda Rasulullah SAW, adalah selain dajjal yang turun ke permukaan bumi ini. Maka pada saat itu Abu Dzar terhentak kaget mendengarkan apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW. Karena Abu Dzar tahu persis tidak ada fitnah yang paling dahsyat, tidak ada fitnah yang paling besar melainkan turunnya dajjal di permukaan bumi ini. Namun kata baginda Rasulullah SAW, akan datang sesuatu yang amat jauh lebih dahsyat dibanding turunnya dajjal di permukaan bumi ini. Maka pada waktu itu Abu Dzar spontan bertanya kepada baginda Rasulullah SAW, ya Rasul, apakah itu? Baginda Rasulullah SAW menjawab, al-a'immatul mudillin, turunnya pemimpin-pemimpin yang menyesatkan. Pemimpin-pemimpin yang menyesatkan ini ada dalam dua pendapat. Yang pertama adalah pemimpin-pemimpin yang sama sekali berhukum tidak dengan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala ataupun apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lantas yang kedua yang menjadi penjelasan ini, yang dimaksud dengan al-a'immatu al-mudillin itu adalah akan bermunculnya al-ulama usul, para ulama-ulama yang tidak baik, ulama-ulama lawan daripada ulama-ulama khair, ulama-ulama yang baik. Mereka menghalalkan segala macam cara. Mereka tidak berhukum dengan hukum Allah.
Mereka lebih cenderung mempergunakan hukum-hukum Dajjal bagi mereka. Yang penting mereka selamat, yang penting mereka tidak digoyahkan. Maka kalau ini terjadi, Allah ya dalil seperti yang kita saksikan saat ini. Dan hal ini pun sudah jelas-jelas bagi Rasulullah SAW menyampaikan akan datang satu masa di mana masa tersebut yang dikenal dalam fase yang keempat, mulkan Jabariyah, di mana akan bermunculan pemimpin-pemimpin yang diktator, yang mana pemimpin-pemimpin tersebut memaksakan haknya, lantas kemudian mereka jauh dari ajaran Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW, yang sungguh amat menyedihkan. Kita yang mengaku beriman kepada Allah, yang mengaku beriman kepada baginda Rasulullah SAW pun menyambutnya dengan baik. Bahkan kita lebih cenderung mencontohi apa-apa yang bukan datangnya dari ajaran agama kita, disebabkan karena kita jauh dari pemahaman yang benar. Baginda Rasulullah SAW menyampaikan sebuah pesan dalam sebuah hadisnya yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Daud. Ali bin Umar radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Barang siapa yang melakukan perbuatan, barang siapa yang perbuatannya tersebut menyerupai perbuatan orang-orang kafir, kata baginda Rasulullah, maka kata baginda Rasulullah, sama halnya mereka sebagai orang-orang yang kafir. Lebih mencontoh perbuatan-perbuatan yang mana perbuatan tersebut dilarang oleh ajaran agama kita. Bahkan kembali baginda Rasulullah SAW memperjelas dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tattabi'anna sanana alladziina min qablikum shibran bi shibrin wa dira'an bi dira'in hatta law dakhalu fi juhri dabbin lattaba'uhum. Qulna ya Rasulullah al-yahuda wan nasara, qala faman, rawahu Muslim. Kata baginda Rasulullah SAW, Allah yang karim, bila kita memperhatikan sabda baginda Rasulullah SAW dengan susunan bahasanya, baginda Rasulullah SAW mempergunakan kalimat-kalimat pedas. Rasulullah SAW mempergunakan kalimat-kalimat yang meyakinkan. La tattabi'anna, sungguh bakalan terjadi, kalian akan mengikuti sunnah-sunnah, yang mana sunnah-sunnah tersebut kata baginda Rasulullah SAW bukan datangnya dari ajaran itu, kata baginda Rasulullah. Bahkan kata baginda Rasulullah, kalian akan mengikuti praktek-praktek kegiatan mereka, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, kata baginda Rasulullah. Bahkan kata baginda Rasulullah, andai kata orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani tersebut masuk ke dalam lubang biawak sekalipun, pasti kalian mengejar mereka untuk mencontohi apa yang mereka bawa. Maka pada saat itu para sahabat yang hadir di tengah-tengah baginda Rasulullah SAW mengajukan pertanyaan, ya Rasul, apa yang dimaksud dengan mengikuti? Siapa yang diikuti ya Rasulullah? Apakah kita mengikuti praktek-praktek dari mereka-mereka yang tidak seiman dengan kita, yaitu kaum Yahudi dan Nasara? Apa jawaban baginda Rasulullah SAW? Siapa lagi kalau bukan mereka yang kalian ikuti? Allah ya tadi. Dan ini sering kita lakukan hampir di tiap tahun. Sudah disampaikan para mubalik untuk tidak tasyabbuh, mencontohi praktek-praktek yang bukan datangnya dari ajaran kita. Dengan gagahnya kita, dengan angkuhnya kita mencontohi praktek-praktek mereka. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan nikmat rahmat hidayahnya kepada kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kesempatan kepada kita untuk
bertaubat dengan taubat yang sebenar-benarnya, sehingga kita berkesempatan untuk menyudahi praktek-praktek yang tidak pernah diajarkan oleh ajaran agama kita. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah melembutkan hati kita, menjadikan diri kita manusia-manusia yang taat pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa ja'alna Allah wa iyyakum minal mu'minin al-kamilin wa arhamna wa iyyakum bi rahmatil 'azim wa dakhalna wa iyyakum ila jannatin na'im. Alhamdulillah, alhamdulillah ya Rabb, la tad'alna dhanban illa ghafar wa la haman illa faraj wa la dayna illa qadaytahu wa la hajatan min hawa'i dunya illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan turji qailan 'alal muhrijat, wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu wa khaliluhu. قال الله تعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وحيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوة يا قاضي الحاجات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين والمبتدئ والضالة. اللهم إن هذا المرض جند من جنودك تصيب به من تشاء وتذل من تشاء. اللهم فاصرفه عنا وعن بيوتنا وأهلينا وأزواجنا وذرارينا وبلادنا وبلاد المسلمين خاصة، فاغفر منهم ونخاف ونحزن فأنت خير حافظا، فأنت خير حافظا، فأنت خير حافظا يا أرحم الراحمين. اللهم إنك تعلم أن هذه الأمور قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوفق اللهم رابطة هواتف مدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبوه، واشرح صدورها بخير الإيمان وجميل التوكل عليه، وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك، إنك نعم المولى ونعم النصير. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.